السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın çaba sarf etme alışkanlığı ve sağlığını ayakta tutmak ve bedenini zinde tutmak, atak tutmak için alışkanlığı neydi? Bunun zikrini ederek Müslim Maud radıyallahu anh şöyle beyan etmiştir. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam asla tembel değildi. Aksine çok çalışkan birisiydi. Ve halvete alışık olmasına rağmen meşakkatten çekinmezdi. Ve birçok defa böyle olurdu. Kendisi bir yola çıktığı zaman atını bir hizmetçi vasıtasıyla gönderirdi ve kendisiyle yayan yürürdü. 25 metre yani aşağı yukarı 35-40 kilometre kadar giderdi yayan ve genellikle kendisi yayan yürümeyi severdi ve asla ata binmezdi, az binerdi. Ve bu yayan yürüme alışkanlığı hayatının sonuna kadar vardı ve 70 yaşından daha fazlaya kadar bazı aşırı derece hastalıklar dahi başlamıştı. Genellikle yürüyüşe çıkardı ve 7-8 kilometre kadar giderdi ve bazen 10 metreden daha fazla giderdi ve yaşlılıktan önceki durumu bunu beyan ederdi ki bazen sabah namazından önce kalkarak yürüyüşe çıkardı ve Batala'ya kadar giderdi. Batala yoluna kadar Kadiyan'dan aşağı yukarı 8 kilometre bir köy vardı. Orada sabah namazı zamanı olurdu. Kısacası bu örnektir bizim için. Özellikle hayatlarını vakfetmiş olanlar için ki cemaatin değişik işleri onlara havale edilmiştir. Murabbiler onların birinci sıradadırlar. Kendilerini sağlıklı tutmak için ve çaba sarf etmek için yürüyüşe yahut antrenmana alışsınlar. Eğer antrenman yapamıyorlarsa zamanın azlığından dolayı ya başka bir sebepten dolayı belli bir zaman mutlaka antrenman için zaman ayırmaları gerekir.
bazı murabbiler पूछो daha gençtirler. तो कहते हैं कि वर्जिश करते थे Onların bedenleri anlatıyor ki onlar antrenman yapmıyorlar. Sorarsanız derler ki biz antrenman yapardık fakat şimdi bıraktık. Biz belli bir zamandan beri. अपने आप को चुस्त Ne kadar büyük işler bizim müballiklere havale edilmiştir, murabbilere havale edilmiştir. Orada kendilerini zinde tutmaları ve sağlıklı tutmak için antrenmana dikkatleri olmalı. ट्रेनिंग के लिए रबर Bizim dışarıdaki camia Ahmediyaların उनके तिबी मुआयने murabbileri tahsilini tamamladıktan sonra belli bir müddet Rabbaha dahi giderler terbiye için. Orada tıbbi kontrolden dahi geçerler. Doktor Nuri Bey kalp uzmanıdır. O bana yazdı. जो वजन के लिहाज से Maşallah. खतरनाक हद तक जायद वजन रखते Her bakımdan iyi murabbidirler. Fakat onlar arasında öyleleri dahi vardı ki kilo bakımından çok fazla kiloları vardı tehlikeli bir şekilde. अपनी तवज्जो को Onların buna dikkat etmeleri gerekir. बस एक तो हमारे Amel sahasına giderek और वाकई ने जिंदगी को insanın dikkati yok oluyor. Onun için birisi bizim murabbilerimiz ve vakıf hayatlarını vakfetmiş olanlar गैर सेहतमंद गज़ा भी mutlaka bir antrenmana başlamaları lazım. Ve ikincisi जंक फूड कहते हैं bu batılı ülkelerde परहेज करना चाहिए gıda dahi sağlıklı değildir. बस इसका भी Bunlar dahi buna junk food derler. Ondan perhiz yapmamız lazım. वक्त तो मिल ही जाता है बाज़ दफ़ा गांजा मिशन हाउस में Ona dahi dikkat edin. अगर फैमिलियाँ नहीं भी साथ थोड़ा बहुत खाना पकाना भी Eğer tek başına iseniz bazen zaman bulunuyor. Burada yahut merkezde iseniz जो देनी चाहिए eğer aileniz yoksa नसीहत नहीं कर रहा belli bir zaman yemek hazırlamak için dahi ayırmanız gerekir. Kısacası buna dikkat etmeniz lazım. Ben yalnız size nasihat etmiyorum. Aksine ben kendim antrenman yapıyorum Allah-u Teala'nın lütfuyla. हमें Bisiklet yahut diğer makinelerle ben antrenman yapıyorum. Allah-u Teala şimdiye kadar bana güç veriyordur. इस लिहाज से Kısacası इन्हें इस बात का ख्याल रखना चाहिए bizim sağlıklı के हवाले से vakfine zindagi vakıflarına hayatlarını vakfetmiş olanlar ve murabbiler gerekli. Onun için onların buna dikkat etmeleri lazım ki sağlık bakımından pervasız olmasınlar, tembelleşmesinler ki kendi işlerini güzel bir şekilde yapabilsinler. और वाकया मसीह अलैहिस्सलाम के हवाले से मुस्लिम मऊद ने बयान किया है आजकल Başka bir olay वगैरह आवाज हर जगह पहुंचा लेते हैं vaat edilen Mesih Aleyhisselam ile alakalı olarak Müslim Maud beyan etmiştir. Bugünlerde बोलने की hoparlör vasıtasıyla biz kendi sesimizi her yere ulaştırabiliyoruz ve ondan dolayı bizim aramızda yüksek konuşma alışkanlığımız kalmamıştır yahut bir derece kadar biz yüksek konuşabiliriz. Özellikle vaizler, murabbiler bazen amel sahasına gittikleri zaman orada konuşma yapmaları gerekir. Onların hatırında tutmaları lazım. Yüksek konuşmaya alışkanlıklı olmaları lazım. Çünkü bazen hoparlör olmuyor. Özellikle fakir ülkelerde. बड़ी कोशिश करनी पड़ती Eski zamanlarda seks ulaştırmanın bir vasıta yoktu. Dinleyicilere ses ulaştırmak için çaba sarf etmek gerekliydi ve insanlar pratik yaparlardı. Zor idi bu iş. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam जब दुनिया को genel durumda इस्लाम की तालीम से आगाह करना हो az bir sesle konuşurdu. Muhatap olurdu. Fakat gereğince मुस्लिम मऊद dünya insanlarına İslamiye talimatını öğretmek, anlatmak istediği zaman durumu nasıl olurdu? Onun bir örneğini Hz. Müslim Maud radıyallahu anh şöyle beyan etmiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam Lahor'da konuşma yapmak için ayağa kalktı. वादे खोल दिए गए
Lahor'un en büyük salonu, orada konuşma yapacaktı. İnsanlarla doluydu. Ve o kadar fazla insanlar vardı ki kapıları açıldı. आपकी आवाज जरा Hatta dışarıda çadırlar kuruldu. Ve onlar dahi doldu dinleyicilerle. Başlangıçta bir kaide olduğu gibi sesi az idi Mesih Maud Aleyhisselam. Bazı kimseler gürültü yaptılar. बजाया जा रहा है। Fakat daha sonra kendisi konuştuğu zaman sanki öyleydi ki sanki बुलंदी फरमाते हैं कि आवाज की बुलंदी दीनी gökten bir ses geliyor. Ve insanlar hayret içinde idiler. Sesin yükselişi dahi dini hizmetler için इसलिए genellik din hizmeti için sesi yükseltme gerekli olur bazen. Onun için o bakımdan dahi bazı insanlara bu görev yapılır. Onların buna dikkat etmeleri lazım. Dikkat etmeleri lazım genel özellikle. एक जैसी नहीं रहती। Bazen बड़ी फिक्र है bazı kimseler çok üzülürler. से Bizim hayır durumumuz aynı seviyede kalmıyor. Biz çok üzüntü içindeyiz. Bu iyi bir şeydir şu bakımdan ki insan kendisini muhasebe etmeye devam etsin. में शौक या इबादत में शौक पहले था, उसमें जो कमी है Bu durum ben hayır eksikliği और ये फिक्र हो yahut hayıra arzu eskiden vardı. Onda şimdi eksiklik oldu. Muhasebe etsin ki bu niye oldu. बहरहाल Ve kaygısı olsun ki uzun zaman devam etmesin. लेकिन Ve onu izale etmeye çalışsın. बार दफा ये भी Kısacası bu çok iyi bir şeydir. हो ये कोई बुराई नहीं होती। Ancak bazen şu dahi oluyor. Bu bir नेकी और कम नेकी की तरफ kötülük olmuyor. Aksine हालत है hayır ve वो आती जाती रहती है। hayır ve az hayır हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी durumu vardır. भी आए, O उन्होंने कहा कि muhasebe ediliyor, ölçülüyor. तो मुनाफिक Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanına dahi hesaplardan birisi yanına geldi ve dedi ki ya Resulallah और जब आप ben münafık oldum. चला जाता हूँ Ben sizin meclisinizde oturduğum zaman benim durumum bambaşka oluyor. पाकीज़गी की हालत Ve sizin meclisinizden çıkıp gittiğim zaman benim durumum bambaşka oluyor. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Yani hayır कि यही तो मोमिन ve kalp temizliğinin durumu aynı kalmıyor sizin meclisteki zamandaki gibi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bir müminin alameti aslında budur. Sen münafık değilsin. वो असर तो डालना था और डाला कि Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinin etkisi kendisinin kuvveti kudsiyesi ve sohbeti mutlaka etkileyecekti ve etkiledi de. अल्लाह ताला से Kendisi yanında oturanlar दर्जे बुलंद करने के लिए बैठ onların kalbi temiz kalpli insanlar idiler. Bir şey öğrenmek için otururlardı ve Allah Teala ile alaka kurmanın derecelerini yükseltmek için orada otururlardı. खौफ था Ve daha sonra azalma dahi olurdu dışarı gidince. Fakat kısacası में कमी की हालत eshabinin kalbinde Allah-u Teala'nın korkusu vardı, ihlas vardı. मुझे दीन से Onun için üzüldü, kaygılandı. Hayır da eksiklik ये सोच थी uzun olmasın ve gide gide beni dinden uzaklaştırmasın. Bende bir münafıklık söz konusu olmasın. Eshabların düşüncesi buydu. करने की तरफ Ve bu insan bunun bir hissi böyle olunca मुस्लिम और insan dua ve istiğfar ile मजमून को बयान करते हुए kendi durumunu iyileştirmeye çalışır. कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु Vaat edilen Mesih, Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh बच्चों bu konuyu beyan ederek अमूमन bir yerde buyurdu ki रहम की वजह से ठीक रहती है। vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam buyururdu. तकलीफ हो Bazı çocukların sağlığı genellikle ही समझ लेती है। annelerin vahimelerinden dolayı iyi oluyor. ये होता है Azıcık üzülürse çocuk eziyet duyarsa anne ona kim bilir ne oldu der.
son derece eziyete girdi der. Ve neticesi şu olur ki dikkatli bir şekilde ona tedavi ettirir. आजमाएं ऐसी Ve çocuk hastalıktan kurtulur. Fazla hastalığın ilerlemesinden kurtulmuş olur. Ancak bazı anneler öyle olur ki हो जाती है। गरज माँ का वहम भी çocuğun sağlığını बहुत मुफीद होता है, uzun hastalık zamanında anlayabilirler ve o zaman tedavi zor olur. बहुत मुफीद होता है। Annenin vahimesi dahi annenin sağlığı için faydalı olur. किस्म का वहम Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. बीमारी ना हो, Annenin vahimesi dahi çocuğun sağlığı için çok faydalı olur. Aynı şekilde kendi zatında böyle bir vahime ki bu bir hastalık o belki de olacak. Çok faydalıdır. Mesela maneviyata gelince कि maneviyata azalma olursa बिल्कुल हमें दूर तो नहीं हट रहा खुदा bir hayır yapma konusunda azalma olursa, eksiklik olursa ve vahime olursa का इंसान इस तरह इंसान ben dinden uzaklaşıyor muyum? और अपने आप Böyle bir vahime faydalı oluyor. Dedi ki böyle aynı şekilde bir insan में देखियों में बढ़ने tehlikeye karşı koymak için hazır olur हालतों को ve kendisini o saldırıdan korur. Onun için gerçekten hayırda ileri adım atanlar ve kendi durumlarını Allah-u Teala'nın buyrukları için नमाजों में दुआओं में कमी tutanlar anne gibi üzüntü içinde olanlar olurlar. Ki onların namazlarında, dualarında bir eksiklik, onların bir tembelliklerinden ve masiyet neticesinde olmasın. की बीमारी बहुत फैल चुकी है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Öyle hasta, manevi bir hasta haline getirmesin ki tedavisi mümkün olmasın. Hastalığı çoğalmış olsun. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabları şanslı insanlar idiler. और फिर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत Kendi durumlarına düşünerek onlar üzüldükleri zaman kendi sohbetine giderlerdi. Ve daha sonra Hz. Resulullah'ın kuvveti kutsiyesi neticesinde tedavi ettirirlerdi kendilerini. Fakat bizim şu üzüntü içinde kalarak kendi ibadetlerimizi, dualarımızı, istiğfarlarımızı अगर हमारा वहम भी हो daima तो यह वहम भी लापरवाही zinde tutmak lazım ve kendimizi tedavi etmeye devam etmemiz lazım. Eğer vahimemiz dahi olursa bu vahime dahi pervasızlığından daha iyidir. की लापरवाही Ki onunla biz Allah-u Teala और फिर आहिस्ता आहिस्ता दीन से भी हम insanı pervasız olmak Allah-u Teala'dan uzaklaştırır bazen. Ve yavaş yavaş insan dinden dahi uzaklaşmış olur. बहुत तवज्जो की जरूरत है। Tedavi edilmeyen manevi bir hasta haline gelmiş oluyor insan. Onun için çok dikkat gereklidir. बस मुस्लिम माऊद इतलान हो एक दफ़ा ये मजमून बयान फरमा रहे थे कि खुशी और गम Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh bir seferinde अगर किसी घर में शादी है şu konuyu beyan ediyordu. खुशी के लिए Mutluluk ve üzüntünün alakası तो कर्ज mesela bir evin içinde düğün varsa orada mutluluk için eğer borç dahi almak gerekirse insan borç alarak mutlu olmaya çalışır. उस शख्स का खुशी कर Ve onun akrabaları dahi ona ortak olurlar o mutlulukta. Fakat hiç alakaları olmayan kendisiyle onlar için dahi o insanın mutlu olması yahut ailesinin mutlu olması yahut akrabalarının mutlu olmaları नहीं या कर्ज लेके मना ve kendilerini eziyete sokmaları yahut borca girmelerinin bir anlamı olmuyor. Onların ne? कोई शख्स अपने Birisi mutlu oluyor mu yahut olmuyor mu yahut borç alarak mı mutlu oluyor? Aynı şekilde eğer adamın birisi जिनका उससे कोई ताल्लुक नहीं होता kendi ailesine kefil ise eğer o ölürse evde bir matem olur. Fakat diğerler onunla alakalı olmayanlar için
onun ölmesinin bir anlamı olmuyor. जिनको हम जानते नहीं, Binlerce insan बावजूद उनके बारे में her gün ölürler. Ölümler olur. Fakat bilmediğimiz, tanımadığımız insanlar konusunda bilgimiz olmamıza rağmen कि बाद biz onların üzüntüsünü hissetmiyoruz. लोगों को बड़ी Ama eğer bizim kendi bir akrabamız vefat ederse biz onu şiddetli bir şekilde hissediyoruz. Sonra öyleleri dahi oluyor ki insanlar için çok eziyet halinde olurlar. Zalimler, yol kesiciler vardır, haydutlar. Onların ölümüyle मुस्लिमों bir tabaka üzüntü yerine mutlu olurlar. की ये Ancak साथ का onların akrabaları yine üzülürler. और करने से Müslim Mevud radıyallahu anh beyan eder. एक बात Bu hislerin की घड़ी और tuhaf bir silsilesidir. Bunun üzerinde düşünmekle insanın durumu bambaşka olur. मातम का असर रखती है Bir şey bir insan için mutlu verici olur. कि उनको ना किसी की खुशी में Tek mutlu verici bir saat olur. Tek başka birisi için matem derecesinde olur. इस्लाम ने Ve birçok insanlar olurlar ki ne bir üzüntüye ne de bir तेंगज़ वसीम mutluluğa ortak olmazlar. Bu konu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir cümlede bana öğrettiydi. ये भी हमारे उन लोगों के लिए जिनके स्पूर्द Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mutlaka gazete okurdu her gün. छोटी छोटी खबरों को भी देख लेना चाहिए। बहरहाल Din görevlileri kendilerine verilmiş olanlarda da bir ders vardır. Onların mutlaka gazeteyi okumaları lazım. Ve en küçük haberlere dahi bakmak lazım. Kendisi mutlaka gazete okurdu. Bir gün 1907 senesinde gazete okuyarak beni seslendi. Mahmud, bu ses öyle verdi ki sanki bir acele bir işi vardı. खबर सुनाई Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Müslim Mevud'u çağırdı. जिसका नाम याद नहीं, Sanki alelacele bir iş vardı. Ben gittim. Bana bir haber okudu. Adamın birisi, ismini unuttum, öldü. इसके घर में तो मातम पड़ा होगा, Hazreti Müslim'e dedi ki ben güldüm. इसकी क्या वजह है? Dedim ki bana ne? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki वजह ये है onun evinde matem olacak ve sen diyorsun ki bana ne? Bunun durumu nedir? और इसी तरह Müslüman diyor ki sebep ne? Sebep şudur ki birisiyle alakası olmazsa onun ölümü insanı etkilemez. Aynı şekilde eğer mutluluk olursa insan ondan da etkilenmez. बात है कि मसीह अव्वल के बेटे Bu konuyu Müslim Mevud radıyallahu anh bir yerde beyan etti. Birinci halife radıyallahu anh'ın oğlu Mia Abdüsselam अगर खलीफतुल मसीह nikah zamanı vardı. किस तरह खुशी मनाते Ve Hz. Müslim Mevud kendi hislerini şöyle beyan etti. और इस वजह से Eğer Hz. Halifetul Mesih birinci halife hayatta olsaydı nasıl mutlu olurdu? फरमाया ये Ne kadar dua ederdi. हमारे दिलों में Ve ondan dolayı diğerler dahi ne kadar dua ederlerdi. Bu fırsat ve bu düşünce bizim kalplerimizde özel bir hareketi başlatıyor. पैदा करती है किस तरह Bir sevgilinin, bir yakın birisinin bir mutluluğu olursa bu büyük düşünce büyük bir hareket başlatıyor kalbimizde. खुशी की लहर हमारे जिस्म Nasıl o bizim sevgilimiz में लाती है। ये बात kendi akrabaları için dua ediyor olacak. इस बात Diyor ki bu mutluluk bizim bedenimizde başından ayağına kadar sonuna kadar etkiliyor. Bütün bedeni. दुआएं करनी चाहिए। Onun için şunu hatırımızda tutmamız lazım. Kendi muhsinlerimiz ve onun evlatları için özellikle dua etmemiz lazım. हमारे खुशी और Üzüntü ve mutluluk anında onları hissetmek lazım. उसी वक्त एहसास पैदा Ve cemaat üyeleri için genellikle dahi के bizim mutluluk ve üzüntülerimiz olmalı. Çünkü cemaat dahi yek vücuttur. Bir vücut, bir varlıktır. Ve insan her cemaat üyesinin sancısını insan hissederse ancak o zaman bunu yapabiliriz. मसीह अव्वल की इताअत का Ve bu vardır ki cemaat içinde bir birlik yaratmanın bir yoludur. कहते हैं कि खलीफा अव्वल
birinci halife radıyallahu anh'ın itaatinin bir olayını beyan ediyor Müslim Maud radıyallahu anh. Diyor ki birinci halife radıyallahu anh konusunda ben hatırlıyorum. Abdülhakim Murted Patyalvi önce Ahmedi olduğu zaman kendisini çok severdi. Ve o dahi kendisini çok severdi. Öyle ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a muhalif olunca şunu yazdı. Sizin cemaatinizde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinde Mevlevi Nuruddin dışında başka hiçbir kimse yok eshabların örneği olan. Bu öyledir ki cemaat için övgü vesilesidir Mevlana Nuruddin. Müslim diyor ki Abdülhakim Patyalvi bir çok methetti. Hazreti Mevlana Nuruddin birçok ders aldı. Abdülhakim mürted olduğunu ilan ettiği zaman ben gördüm. Üzülerek öğrencilerini çağırdı. Birinci halife radıyallahu anh. Hemen bütün öğrencilerini çağırdı ve dedi ki gidin ve çabuk benim kitabından tefsir yazmıştı. Benim kütüphanemde vardı. Çıkarın onu getirin hemen. Öyle olmasın ki ondan dolayı Allah-u Teala bana öfkelenmesin. Müslim o diyor ki halbuki Kur'an-ı Kerim'in tefsiriydi. Ve onun birçok ayetinin tefsirini o Abdülhakim Murted Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'dan sorarak yazmıştı. Fakat bu sebepten dolayı ki Allah-u Teala'nın gadabı üzerine indi, mürted oldu. Onun yazdığı tefsirini dahi kendi kütüphanesinden çıkardı. Ve kendi zevkine göre anladı ki bu kitap diğer kitaplarla birlikte hepsini kirleştirecek. İşte bu din hamiyeti ve Allah korkusudur. Bizim için bir örnektir. Sonra bazı kimseler itiraz ederler. Cemaat bakımından filan kişi ceza gördü. Bir insan aleyhinde işlem yapıldı. O der ki kendisi hakkında benim aleyhimde filan işlem yanlış yapılmıştır. Ve filan zat aleyhinde yapılmamıştır bu işlem. Ve o himaye edilmiştir. Bu gibi itirazlar yepyeni değildir. Her zamanda öyle itirazlar vardır. Şimdi dahi insanlar itiraz ederler. Eskiden de yaparlardı. Böyle insanların zikrini yaparken Hz. Müslim Maud radıyallahu anh der ki gerçek şudur ki nizamı düzeltmek için düşüncelerinin bir birliğinin bir dairesi olur. Olabilir ki bir ihtilaf insan göremesin. Fakat eğer bir fitne mucib olmazsa o ihtilafa sahibi olanların cemaate girmesine izin verilir. Ancak başka birisi ondan daha az ihtilafa sahip dahi olursa onun ihtilafı bir fitneyi uyandırıyorsa o öyle bir kimse cemaatten atılır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde adamın birisi sordu kendisine ben Şii idim, ben Şiilikten çıkarak geldim ve Hazreti Ali radıyallahu anh hazretlerini Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan daha üstün sayıyorum. Çünkü benim üzerinde Şiiyet etkisi vardır. Bu inanç varken dahi ben sizin biyetinize girebilir miyim? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona yazdı. Siz biyet yapabilirsiniz. Ancak buna mukabil Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bir seferinde birkaç insanı Kadiyan dışına çıkardı. Ceza olarak. Ve onlar hakkında bir broşür de yazdı. Sebep yalnız şuydu ki onlar 5 vakit namaza gelmezlerdi.
ve bazıları vardı ki onların meclislerinde nargile içilirdi ve boş sözler söylenirdi. Müslüman diyor ki şimdi söyleyin. Hazreti Ali radıyallahu anh'u Hazreti Ebu Bakir'den Hazreti'den üstün tutmak ve nargile arasında içmek arasında hangisi büyük bir günahtır? Lazimen her şahs diyecek ki Hazreti Ali radıyallahu anh'u Hazreti Ebu Bakir'den daha üstün tutmak büyük bir iştir. Ve nargile içmek küçük bir şeydir. Fakat Hazreti Mesih Maud aleyhisselam büyük bir ihtilafa rağmen adamın birisini biyet etmesine izin verdi ve nargile içmek ve alay ilgili söz söylemekten dolayı onları Kadiyan dışına attı. Halbuki bir ziyafet zamanında Mesih Maud aleyhisselatü vesselam bizzat onu düzenlemişti. Türk sefiri Hüseyin Kami Kadiyan'a geldi ve onun için ziyafet hazırlandı. Müslüman diyor ki ben küçük idim. Fakat iyi hatırlıyorum. Bir mecliste Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh zikretti. Bunlar sigaraya alışık olurlar. Eğer biz onu hazırlatmazsak eziyet duyacak. Mesih Maud aleyhisselam dedi ki tamam bir zararı yok. Çünkü öyle bir haram değil ki içki nasıl haram ise öyle değil bu. Onun için böyle hürmete sahip olmayan içkinin haram olduğu gibi onun kullanması üzerine cemaatten dışına attı. Ve birisi dedi ki ben Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'dan Hazreti Ali'yi daha üstün zannediyorum. Buna rağmen ki Mesih Maud aleyhisselatü vesselamın düşüncesi şuydu ki Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Hazreti Ali'den daha üstündür. Fakat yine o adama biyet izni verdi. Bazı sözler gerçekten zamanı yerel fitne bakımından büyük olurlar. Halbuki onlar küçük olurlar. Bazı sözler fitne bakımından küçük olurlar. Fakat aslında onlar büyük olurlar. Onun için yerel fitne bakımından küçük bir şey göz ardı edilir ve küçük bir şey üzerinde işlem yapılır. Fakat onlar itiraz edenler asla akıllı davranmadılar. Onların gayesi yalnız itiraz etmek olur. Birçok insan diğer insanlar için söylerler. Bazı yardımcıları dahi ortaya çıkarlar. Ceza görenler. Onlar bilmezler ki asıl söz nedir? Niye ceza görmüştür? Onun için sebepsiz olarak araya girmemeliyiz. Ya bir insana yardım etmemeliyiz. Fakat nizam zannederse, caize alınırsa o zaman cemaat karar verir. Bugünlerde dahi bu gibi insanlar vardır. İtiraz edenler. Kötü iş yaparlar. Ceza gördükleri zaman ıslah yerine daha fazla nizam aleyhinde konuşurlar. Sonra şunu dahi isterler. Biz nasıl istersek öyle kalacağız. Fakat buna rağmen cemaat nizamı bizi ortak alsın. Biz ıslah etmeyeceğiz. Burada tekrar şunu söyleyeyim. Hz. Mesih Maud aleyhisselam şüphesiz Türk sefiri için onun ihtiyacını getirdiği haram değildir söylediğim gibi. Fakat Mesih Maud aleyhisselatü vesselam asla bunu nargileyi ve sigarayı asla kullanmazdı ve ondan çok nefret ederdi. Hiç sevmezdi. Tebliğ için hangi yollara başvurmalıyız ve nasıl yapmamız lazım? Bu konuda bir seferinde Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle buyurdu. Şu anda Nazaret Davet-ı Tebliğ broşür vasıtasıyla tebliğ yapmaktadır. Broşürler dağıtılır. Fakat bu broşür öyle bir şeydir ki onun daha fazla bir zamana kadar biz onun yükünü taşıyamayız. Hz. Mesih Maud aleyhisselatü vesselam zamanında tebliğ iştiharlar vasıtasıyla olurdu. O iştiharlar, broşürler 2'şer, 3'er, 4'er sayfalık olurlardı. Ve onlarla ülkede bir gürültü kopardı. Onların çoklukla biz onları basardık. Bu zaman bakımından çokluk demek, o zaman bakımından
1-2 bin olurdu. अब इश्तिहारी Bazen 10'ar bin sayıda dahi broşürler dağıtılırdı. Fakat şimdi bizim cemaatimiz kat kat daha büyüktür. Şimdi iştihar şu olacak ki broşürler 50'şer bin yahut 100'şer bin neşredilsin. Sonra bakınız ki bu broşürler nasıl insanların dikkatini çekerler. Allah-u Teala'nın lütfudur. Şimdi bazı yerlerde milyonlara kadar ulaşıyor bu sayı ve onun etkileri diğer ülkelerde oluyor. Şimdi Amerika'dan bir rapor vardı. İsveç'te bir kuruluş vardır. Bir temsilcimizle irtibata geçtiler. Şimdi orada dikkat vardır İslam'a. Bakalım ki bu nedir? Allah bilir nedir? Biz seninle mülakat yapmak istiyoruz. Böyleler dahi dikkat oluyor. Benim turum esnasında da 100 binlerce insana bizim mesajımız ulaştı. Kısacası broşürler vasıtasıyla yahut haberler ve matbaa vasıtasıyla çok geniş bir şekilde mesaj ulaşıyor. Ki genel literatür vasıtasıyla ulaşamaz. Hz. Müslim diyor ki eğer broşürler eskiden 12 defa basılırdı. Şimdi 3'er defa oldu. Fakat yine eğer 100'er bin şekilde 200'er bin şekilde eğer basılırsa onun etkisini göreceğiz. Ve görüyoruz ki biz 100 binlerce bastığı zaman etkisini görüyoruz. Onun için bazı kimseler derler ki gazetede iştihar vermenin anlamı ne? Çünkü faydası vardır. Çünkü onlarla cemaatin tanımı oluyor insanlarla. Cemaatin literatürü 2 ayda ne kadar neşredilirse bazen bir gazetede ondan daha fazla insana haber ulaşmış oluyor. Bugünlerde Allah-u Teala'nın lütfuyla gazeteler vasıtasıyla cemaatin tanımı oluyor. Söylediğim gibi birçok yerde oluyor. Pres ve medya matbaa şubesi dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok büyük rol oynamaktadır bunda. Ve bu geniş çapta dünyada her yerde olmaktadır. Onun için tebliğ şubesinin dahi görevidir. Bu tanımdan istifade etsinler tam olarak. Ve İslamiyet'in mesajını bu vasıtasıyla versinler. Bir yerde gazeteye geldi ve ondan sonra bitti. Öyle olmasın. Şubenin görevidir. Tebliğ şubesinin bu vasıtayı tebliğ için dahi kullansınlar. Bu tanım tebliğ için dahi kullanılmalı. Ve yepyeni yollar aranmalı bunun için. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bir seferinde çocukların terbiyesi için bir makale yazdı. Müslim Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bir hikayesini beyan etti. Diyor ki Hz. İmam aleyhisselam 5 Eylül 1898 senesinde bu hikayeyi bana anlattı. Bundan anlaşılıyor ki Allah-u Teala'yı tevekkül eylemek ve ona güvenmek şu duruma insanı getirir ki Allah-u Teala kendisi ona kefil olur. Ve böyle bir şekilde onun ihtiyaçlarını giderir ki insan farkına dahi varmaz. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam buyurdu ki bir zat bir yolcu içindeydi. Bir ormandan geçti. Orada bir hırsız vardı. Her gelen geçenin parasını çalardı. Alışkanlığa göre o büyük zatı dahi para almaya çalıştı ondan. Dedi ki ve fis semâye rizkukum ve mâ tu'adûn. Gökte senin rızkın vardır ve Allah-u Teala sana söz veriyor. Yeter ki hayırda bağlı kal. Senin rızkın vardır gökte. Sen Allah'a güven ve takvayı benimse. Hırsızlığı bırak. Allah-u Teala senin ihtiyaçlarını giderecek. Hırsız etkilendi. O büyük zatı bıraktı ve onun sözüne göre amel etti. Öyle ki
hikayesi şöyledir ki ये है कि सोने चांदी के बर्तन altın ve gümüş kaplarda yemek yemeye başladı. O kadar mal fazla eline geçti. Allah'a güvendiği zaman ki hikayesi şöyledir ki altın ve gümüş kaplarda yemek yerdi ve onları yemekten sonra dışarı atardı. कहा कि मुझे कोई और आयत Birisi oradan geçti, aynı zat, ve o hırsız muttaki olmuştu. व रब्बिस समाए O büyük zata bütün durumu anlattı ve dedi ki bana başka bir ayet söyle. यानी Büyük zat dedi ki fava rabbis semai vel arzi innehu lahak. उस पर ऐसा असर हुआ कि खुदा ताला की अजमत व जलाल का ख्याल करके Allah ve yerin ve göğün Rabbinin adına yemin ediyorum bu haktır. Bunu o kadar etkilendi ki Allah-u Teala'nın yüceliğini düşünerek çırpındı ve canını verdi. वो आगे बच्चों को ही कह रहे हैं Bu bir çocuğa Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu hikayet anlattı. 7-8 yaşındaki çocuğa. Ve ondan sonra çocuklara dahi anlatıyor. Makalede takva benimsemekle insan ne kadar mertebeye ulaşır. Yerin ve göğün insanlarını besleyen Allah'ın varoluşunda bir şüphe var mı? O vardır, doğrudur. Hepimizi beslemektedir. बच्चों के Allah, ondan korkmamız lazım, ona güvenmemiz lazım ve hayırı benimsememiz lazım. बड़ों के लिए समझ Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanında bu çocukların durumu böyleydi. Onlara bu böyle ders verilirdi. Bugünlerde ki büyükler dahi bunu zor anlarlar. और अल्लाह ताला Onun için daima इतना यकीन हो aramızda her birimizin hatırımızda tutmamız lazım. Takvadan परवरिश करने yana olalım. वाले जो हमें पालता Ve Allah-u Teala'nın zatını o kadar güvenelim ki खुदा है ve ona bağlı olalım ki odur bizi besleyen, से हमें bizi terbiye eden, büyüten odur. Şüphe yoktur bunda. Asıl Allah odur. Haktır. Ve ondan korkmamız lazım ve daima ondan dilenmemiz lazım. Onun önünde eğilmemiz lazım. प्यार करना जरूरी Ve daima ona güvenmemiz lazım. करना जरूरी है Hayır budur ancak बस ki bir Müslüman için bunu benimsemesi gereklidir. Buna iman etmesi, amel etmesi gereklidir. और तकवा से बाज़ दफ़ा Kısacası büyükler için dahi bu dersin büyükler için çocuklardan daha fazla dersi vardır. Bugünlerde biz bunları unutmaya başlıyoruz. Bazen takvadan bazı kimseler uzaklaşmış olurlar ve Allah-u Teala अल्लाह ताला करे कि हमें सब में ya güvenmezler, insanlara güvenirler. Onların hatırında tutmaları lazım. Asıl Allah-u Teala'nın zatına güvenmeliyiz. दो जनाजे Dua edelim ki hepimizde bu takva olsun. Amin. जनाजा है मुकर्रम Ben namazdan sonra बंगूरा साहिब नायब 2 cenaze, gayb cenazeyi kıldıracağım. 16 को Birisi El-Hac Doktor İdnis Sierra Leone'un naib amirinin cenazesidir. 3 Mayıs 2016 senesinde vefat etti. Kısa hastalıktan sonra inna lillahi ve inna ilahe raciun. और तावफात किसी न किसी ओहदे Kendisi की तौफीक पाई Boş şehrinde अरसा Ahmedi olduğu tahsil gördüğü zaman 1960 senesinde amilaya girdi ve vefat edinceye kadar mutlaka bir işte kaldı. मस्जिद से Uzun zaman deputy amir görev yaptı. Başarılı bir müballik idi. Birçok insan kendi vasıtasıyla cemaate girdi. Mescitten uzak olmasına rağmen sabah ve akşam ve yatsı namazı mescide ada ederdi. जुमा के पाबंद Tatil günü sabahtan ikindiye kadar mescide zamanını geçirirdi ve Kur'an-ı Kerim'in telaviyetini yapardı ve nafile namaz kılardı. Cuma namazını hiç kaçırmaz. हर शख्स की मदद MT'de Emir-ül Mu'minin hutbesini daima dinlerdi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kitabını mutlaka mutala ederdi. Her insana yardım ederdi. के लिए हम वक्त Medical doktor idi. से वक्फी की हुई Tıp doktoru. Meslek bakımından. बोलने लिखा Fakat buna rağmen किसी भी वक्त cemaat için her zaman मदद की दरखास्त लेकर आते hayatını vakfetmiş idi. नजर न आती Akil Bey Regional Missionary yazmıştır. ये मिशरी के पास जब दरखास्त लेके आते İnsanlar ne zaman yardım isterlerse ve bütçede para yoksa böyle insanlara ऐसा नहीं हुआ कि कोई आपके पास मदद के लिए आया हो और उसकी मदद न की हो
Murabbi cami bu gibi insanları doktor bey götürürdü ve hiçbir zaman olmadı ki birisi yardım için kendisine gelmiş olsun ve kendisi ona yardım etmemiş olsun. Çok şefik bir insan idi. Vakıfı zindegileri tedavi ederdi. Var olan ilaçları kendisi verirdi ve dua için onlara söylerdi. Fakirlere kendi masraflarını dahi verirdi tedavi dışında. Birçok insanın ameliyatını yaptı. Sağlığı iyi olmadığı zaman birisi geldiği zaman onu hastaneye gönderirdi ve cebinden parasını verirdi. Ahmedi bir doktor El-Hac Şeyh-u Ta'u dahi biat etti ve cemaate bir hediye olarak bir parça verdi, yerin parçasını. Doktor öğrendi ki bu benden sonra bir cemaat oldu ve benden ileri geçmiştir. Mescid için yer verdi cemaate. Cemaat için 35 milyon para verdi. Ahmediye cemaatinin aşığıydı merhum. Halifeler için ihlas ile dua eden bir zat idi. Merhum Musi idi. Ve diğer mal işlerine de katılırdı daima. Böyle insanlardır ki uzak ülkelerde bunlar yaşıyorlar. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla iman ettikten sonra ilerlediler. İlerlemeye devam ettiler. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin. Ve onun nesillerinde dahi Ahmediye cemaatini zinde tutsun ve vefa versin onlarda. Ve vefa yaratsın. İkinci cenaze Mansura Begim Halid Seyfullah'ın Avustralya'nın naib amirinin cenazesidir. 21 Temmuz'da vefat etti Avustralya'da. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Namazları kaçırmayan, teheccüd eda eden, Ahmediyet için hamiyet sahibi olan, hilafeti çok seven bir bayandı, iyi bir bayan. Hastanede namazı unuturdu hastalıktan dolayı. Kocasına derdi ki benimle birlikte namaz kıl. Sadır lacna olarak Avustralya'da görev yaptı. Sadır Maula Libya'dahi, Pakistan'da dahi Terbiyela ve Sivil Line Lahor'da hizmet etmek nasip oldu. Takımıyla birlikte iş yapardı. Kur'an-ı Kerim'i severdi. Mutlaka okurdu. Çocuk dışında dahi yabancı çocuklara dahi Kur'an-ı Kerim'i öğretirdi. Merhume Musiye'ydi. Çandasını verirdi. Caidat hissası ve gelirinin hissasını verirdi. Kocası ve 2 oğul ve 3 kız bırakmıştır. Hepsi değişik şekillerde din hizmetini yapmaktadırlar. Bir oğlu buradadır onun. Ömer Halid. Londra'nın bir halkasının sadır cemaatidir. Avustralya'da bir oğlu National Secretary Vakfı Cedidir. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin. Mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Nesillerinde dahi daima ihlas ve vefa kalsın. Amin. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.